Álag á hellur er meira á Íslandi en annars staðar í heiminum. Sérfræðingar hjá BM Vallá hafa því gegnum áratuga reynslu aðlagað vörufélagsins að íslenskum aðstæðum. Hellurnar eru steyptar í einu lagi, úr harðari efnum og í viðeigandi þykkt. En fagmenn vita að ekki er ráðlegt að nota þynnri hellur en 6 cm í bílaplön. Hellur eiga að endast lengi og því ber að vanda til strax í upphafi. Þess vegna velur fagfólkið BM Vallá.